Juju bemolok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te je toma idu icchung ikko nuo video review guribatte, ekkan nuo teaser actually upload oyede Najuk Hajuk Production se YouTube channel-ot, jibe nahi ama Chakma jador ikko boro di number YouTube channel age. Te siyot acting gocchonde olode Dangu Priyankar Chakma ar ekko nuo actress Dangubi Pushpa Chakma. Te bemolok, ikke Chakmar amar Alphalini ejer, se Alphalini special dol dol gan nigilon. Te iyot Alphalini special gano, te gano nangano olode Icche Amar Alphaloni. Bemolok, ganno digilunge mane jumot shooting oye, tar mane traditional obo. Obviously traditional Alphaloni gan mane traditional, te jumot shooting oye, tar poredi ekkan scene dilunge milebo aro morotto, tar mane actor actress oye, tara pedot mane ikko baj dinei di mane ikko guri mane guri guri najodon. Ar music-an ekdom dole gurinei slow music, bari gom lakke mor. Sonotte mor hamakkai gurinei jadi de sebar pore or. Ar mui digilunge mane Biju ganottun bej Alphaloni ganun mui hamakkai gurinei dol pang mane. Sen mo personal view. Karon Alphaloni gan ekka hom, Biju gan ekka bej jakkur agon. Hintu Biju ganottun Alphaloni ganun bej ekka romantic on mane. Sen bari gom lakke. Ta aja gorong ei gano mane dol obo. Music-ano dol obo, mane music director bolte Nintu Pathak. Pathak mane mui mone gorong ei Orissa-tun obo, te Oriya ganun bari guri dol on, mui personally sangadik guri dol pang. Sonotte mui aja gorong ei gano dol obo. Te Dangu Priyankar Chakma tar sangadik talent age, ene hole hi obo. Tumi mano ba no mano, tar sangadik guri talent age. Te bemolok, ei review-ani dur judi gom peye de oi, ei video bo sale ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi first time judi channel-o sale dui guri subscribe guri diba. Te lak pebong next video, se pojjonto gome thago, bye bye, take care.